Ada rahasia yang terkait dengan diri kita sendiri, yang kalau kita dedahkan, mungkin kita akan riak atau sesuatu tidak inginkan berlaku kepada kita. Jadi yang namanya rahasia ini ada resikonya. Baik itu disimpan atau didedahkan. Kalau didedahkan resikonya maka semua orang akan tahu. Kalau disimpan, tidak semua orang mampu menyimpan rahasia. Tidak semua orang mampu menyimpan rahasia. Dan menyimpan rahasia daripada didedahkan kepada orang itu lebih berat daripada menyimpan rahasia untuk diri sendiri. Yakni kita nak simpan rahasia untuk diri kita sendiri, itu lebih mudah bagi kita daripada usaha menyimpan rahasia untuk terdedah kepada orang lain. Menyimpan rahasia untuk diri sendiri itu lebih ringan berbandingkan keinginan menyimpan rahasia untuk didedahkan kepada orang lain. Yakni rahasia orang itu untuk tidak terdedah lebih berat daripada menyimpan rahasia untuk diri sendiri. Kita di dalam hadis Nabi Muhammad SAW ada diceritakan hal-hal yang bersifat rahasia. Dan Nabi ada berpesan, bahkan kita dalam Quranul Karim, wa id asarran nabiyyu ila ba'di azwajihi hadithan. Yani Nabi pernah menyembunyikan rahasia kata-katanya kepada sebahagian istrinya, tapi nak simpan rahasia itu tak boleh. Akhirnya istrinya cerita kepada orang. Menyimpan rahasia daripada orang untuk tidak terdedah itu lebih berat berbandingkan menyimpan rahasia untuk diri sendiri yang terkait dengan diri sendiri. Untuk hal orang sukar kita nak simpan, mesti akan diceritakan. Sebab ini gatal nak cerita dengan orang apa berkait dengan hal orang. Berbandingkan dengan rahasia untuk diri sendiri. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, ista'inu ala injahi hawaijikum bil kitman fa inna kulladhi ni'matin mahsud. Mintalah pertolongan, ambillah cara untuk kamu sukses dalam keperluan-keperluan kamu, dalam hajat-hajat kamu dengan berahasia. yakni bila ingin sesuatu untuk kamu berjaya, untuk kamu sukses, sembunyikan dulu. Jangan dedahkan perancangan yang ingin dibuat, buat senyap-senyap dulu. Khawatir kalau didedahkan sementara masih dalam bentuk perancangan, mungkin orang lain akan ambil perancangan kita atau orang lain akan hasad dengki dengan kita. Kita sedang merancang sesuatu untuk sukses. Kemudian kita cerita kepada orang, plan kita macam ni, rancangan kita macam ni. Kita cerita kepada orang lain yang mungkin tengok perancangan kita ini hebat, mungkin hasad dengki, atau mungkin akan diambil kita punya formula. Oleh sebab itu, kata baginda Rasulullah, raihlah kejayaan. Dalam kamu ingin mencapai kejayaan dengan berahasia, yakni jangan dedah dulu. Karena apa? Fa inna kulli dhi ni'matin mahsud. Setiap orang yang mendapat nikmat dari Allah, mesti ada orang lain yang hasad dengki, yang tak senang hati dengan nikmat yang Allah kasih kepada kita. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala ada menceritakan beberapa cerita yang terkait dengan rahasia yang sukar untuk disimpan, dan ketika terdedah timbul malapetaka. Yang kalau disimpan semuanya akan selamat. Apa itu? Kisah Nabi Yusuf. Nabi Yusuf bermimpi melihat 11 planet dan juga matahari dan bulan sujud kepada Nabi Yusuf, ya kan? Kemudian Nabi Yusuf cerita kepada ayahnya. Apa kata ayahnya? Ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaidan. Wahai putraku, kamu jangan cerita
mimpi kamu ini kepada saudara-saudaramu. Kenapa? Fayakidu laka kaidan. Mereka kalau tahu, mereka akan melakukan tipu muslihat kepada kamu, akan memudaratkan kepada kamu, akan menyakiti kepada kamu, akan mengganggu kepada kamu. Mereka tak senang hati disebabkan oleh karena Nabi Yusuf bermimpi, yang mimpi itu luar biasa bagi Nabi Yusuf. Perkara yang luar biasa dari mimpi itu pemberian daripada Allah kepada Nabi Yusuf. Tidak semua orang akan happy dengan pemberian yang Allah kasih kepada kita. Tak semua orang akan seronok dengan nikmat yang kita ada. Mungkin akan lebih banyak orang hasad dengki daripada kelebihan yang Allah kasih kepada kita. Mungkin ada orang yang tak senang hati dengan nikmat yang Allah kasih kepada kita. Oleh sebab itu, dalam hadis tadi Nabi kata, setiap nikmat diberi kepada seseorang, mesti ada orang lain yang hasad dengki, yang tak senang hati dengan nikmat yang kita ada. Nabi Yusuf bermimpi. Ayahnya berpesan, jangan cerita. Entah macam mana, bocor cerita. Apa yang berlaku kepada Nabi Yusuf? Bukankah adik-beradiknya berpakar satu dengan yang lain ingin membunuh kepada Nabi Yusuf, yang akhirnya campakkan Nabi Yusuf ke dalam satu perigi? Apa sebabnya? Rahasia terdedah. Menyimpan rahasia dari yang terkait dengan orang lebih sukar daripada menyimpan rahasia yang terkait dengan diri sendiri. Faham dong? Yang kedua, berlaku kepada Nabi Yusuf di rumahnya Al-Aziz, Aziz Misra. Ketika Nabi Yusuf itu dibawa oleh perempuan, oleh istrinya Aziz masuk ke dalam bilik, kemudian dikunci, ya kan? Kemudian Nabi Yusuf mengelak, kemudian dikejar oleh si perempuan, oleh Zulaikha, sampai koyak baju di bagian belakang. Ketika nak keluar, Nabi Yusuf terserempak dengan suami Zulaikha. Fastabaqal bab wa qudda qamisuhu min duburin wa alfaya sayyidaha ladal bab. Mereka berlari berdua, ditarik baju Nabi Yusuf ala Zulaikha, koyak daripada belakang, buka pintu, terserempak suaminya Zulaikha ada di hadapan. Tamam. Apa kata Zulaikha? Mengatakan, apa gerangan orang yang akan menodai kehormatan keluargamu? Kata Zulaikha mengatakan kepada suaminya. Kata Nabi Yusuf, aku tak buat. Istrimu yang kejar aku. Zulaikha ditegur oleh suaminya. Nabi Yusuf diingatkan. Katanya, kamu jangan cerita. Jadikan case ini rahasia. Jangan sampai terdedah. Sesuatu yang tak sepatutnya didedahkan terkait dengan hal orang. Lagi-lagi mengaibkan orang. Kan itu perintah supaya tidak mendedahkan. Istrinya Al-Aziz diperintahkan untuk bertaubat. Kejadian itu selesai sampai di situ. Tapi implikasinya tak sampai di situ. Karena yang tahu lebih daripada satu orang, bukan hanya Yusuf dengan Zulaikha saja. Ada Yusuf yang tahu, ada Zulaikha, ada suaminya, kemudian ada saksi yang menjadi saksi. Kalau sudah kabar ini lebih daripada sekian orang ini, sukar untuk menjaga supaya tak terdedah kepada orang lain. Apa yang berlaku? Cakap di dalam istana. Cakap macam mana dia, macam mana. Daripada kejadian itu berlaku dalam istana sampai ke Madinah, kota Mesir, tahu semua apa yang berlaku kepada Nabi Yusuf. Awalnya yang tahu berapa orang? 4 orang. Yusuf, Zulaikha, suaminya, dan juga saksi itu. Yang menjadi saksi, fasyahida syahidu min ahliha. Yang menjadi saksi siapakah yang benar, Yusuf ke atau Zulaikha. Jadi berapa orang yang tahu? 4 orang. Akhirnya berapa yang tahu? Bukan orang istana saja, satu negeri. Perempuan-perempuan di negeri Mesir bercakap macam mana istri kepada menteri, macam mana boleh mengejar kepada anak buahnya, kepada hamba sahayanya. Ini hal yang memalukan. Siapa yang cakap? Perempuan-perempuan di luar. Macam mana berita boleh sampai keluar kalau bukannya di dalam yang sampaikan. Dan dengan demikian menjaga rahasia yang terkait dengan orang untuk tidak tersebar itu lebih sukar daripada menyimpan rahasia itu sendiri.
Paham dong? Tersebarnya untuk menahannya, maka tidak mungkin untuk ditahan. Apa yang berlaku akhirnya? Perempuan-perempuan bercakap, si Zulaikha pun geram, akhirnya Zulaikha pun panggil jemput mereka perempuan-perempuan itu ke istana, dibagi masing-masing buah-buahan dengan pisau dan tempat duduk yang selesa, kemudian Yusuf disuruh keluar, yang akhirnya pun mereka terkena fitnah juga dengan Nabi Yusuf. Asyahid, apa yang ingin dijelaskan di sini, Al-Quran bercerita betapa sukarnya orang itu untuk menyimpan atau betapa beratnya sesuatu rahasia itu untuk tidak tersebar, yang lebih berat daripada menyimpan rahasia itu sendiri. Sebab orang itu sukar untuk nak jaga rahasia, sukanya mendedahkan. Pada kata-kata hikmah ini anjuran untuk lebih banyak diam. Daripada berbicara khususnya berkait dengan hal orang. Walihada Nabi SAW ketika hijrah ke Madinah, Ummu Sulaim, ibunya Anas bin Malik, menghadiahkan anaknya, masih kecil Anas, kepada baginda Rasulullah SAW. Katanya, ya Rasulullah, ini anakku untuk berkhidmat kepada engkau. Kata Nabi, mari. Dipanggil Anas bin Malik, mengatakan, rahasiakan apa saja yang aku buat yang kamu tahu. Pesanan Nabi kepada Anas bin Malik, jaga secret. Oleh sebab itu, PA itu kena pandai jaga secret bos. Kalau PA itu dedahkan bos pergi sini, bos pergi situ, bos pergi itu, ini dia iklankan kegiatan dia punya bos, kecuali kepada perkara yang memang perlu untuk diberitahu, maka dalam hal ini tidak menjadi satu perkara yang bersifat rahasia. Kata Anas bin Malik, satu hari aku ditanya oleh istri Nabi, Nabi bagaimana tadi? Anas bin Malik tahu, tapi Anas bin Malik tak bagi tahu. Apa sebabnya? Nabi berpesan jangan dedahkan rahasia tentang diri Nabi SAW. Paham tom? Hada berkenaan dengan pentingnya menyimpan rahasia dan juga tidak mendedahkan rahasia orang lain. Di antara hadis Nabi Muhammad SAW, saat Nabi dalam keadaan naza', saat beliau dalam keadaan naza', sakit, yang sakitnya itu membawa kewafatan baginda Rasulullah. Kemudian baginda didatangi oleh Jibril dan diberitahukan kalau ajal sudah hampir tiba. Lalu kemudian baginda diziarahi oleh Siti Fatimah Zahra. Ketika diziarahi oleh Siti Fatimah duduk dekat dengan baginda Rasulullah. Kemudian Nabi memberikan isyarat kepada Siti Fatimah untuk mendekat. Maka mendekatlah Siti Fatimah telinganya pada mulut Nabi SAW. Di situ ada Siti Aisyah. Di situ ada Siti Aisyah. Maka Nabi bercakap senyap-senyap. Saat Nabi bercakap perlahan-lahan, ini kan rahasia. Maka Siti Fatimah ketika bangkit menangis. Melihat Siti Fatimah menangis, dipanggil sekali lagi oleh Nabi untuk mendekat. Maka mendekatlah sekali lagi. Mendekat kali yang kedua Nabi berbisik, bangkit tersenyum. Kata Siti Aisyah, aku tak pernah tengok orang tersenyum setelah menangis secepat senyuman Siti Fatimah setelah menangis pada saat itu. Maka selesai daripada Siti Fatimah duduk dan bangkit, dikejar oleh Siti Aisyah. Katanya, Nabi cakap apa tadi? Kata Siti Fatimah, aku tak akan dedahkan rahasia yang Rasulullah rahasiakan untuk aku. Nabi bercakap senyap supaya tak diketahui oleh orang. Ya kan? Siti Fatimah ditanya, apa Nabi cakap? Kalau Siti Fatimah cerita, mendedahkan atau tidak? Kan mendedahkan. Jadi menyimpan rahasia itu dengan cara Nabi memberitahukan kepada Siti Fatimah dan tidak didedahkannya oleh Siti Fatimah, itu bahagian daripada yang dituntut untuk menyimpan rahasia.
Setelah wafatnya Nabi, Siti Aisyah tanya lagi. Dia masih ingin tahu apa Nabi cakap. Ya mungkin ingin berkongsi, mungkin Nabi pesan sesuatu kebaikan, apa semua mungkin dikongsi oleh ahli keluarganya yang lain. Maka pada itu Siti Fatimah didatangi dan ditanya, apa Nabi cakap kepada kamu? Sekarang Nabi sudah tiada. Dahulu masa kamu tolak untuk menceritakan disebabkan Nabi masih hidup lagi. Tapi sekarang Nabi sudah tiada. Apa Nabi cakap? Baru diberitahukan oleh Siti Fatimah. Kali pertama dia panggil aku, dia beritahu kalau beliau akan pergi. Maka aku sedih dan aku menangis. Kali kedua, dia panggil aku dan beritahu kalau aku adalah orang pertama yang akan menyusul beliau setelah kewafatan beliau. Maka aku gembira karena menjadi orang pertama yang akan wafat menyusul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di sini sikap merahasiakan sesuatu, ya. Dan dalam hal ini berahasia dalam setengah perkara itu adalah digalakkan dan tidak mendedahkan. Khawatir pendedahan itu akan mengundang musibah dan mencegah rahasia daripada tersebar itu lebih sukar daripada menyimpan rahasia itu sendiri. Nah, ini hikmah yang keberapa? Hikmah yang ke-20. Kan satu hari baginda Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah didatangi oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Saat Siti Hafsah putri Sayyidina Umar akan dikahwinkan, Sayyidina Umar menawarkan putrinya kepada Sayyidina Uthman bin Affan. Uthman, engkau ada hasrat untuk kawin ke? Kalau nak kawin anakku ada, Hafsah. Sayyidina Uthman mengatakan aku tak ada hajat untuk berkahwin. Kemudian di-offer kepada Sayyidina Abu Bakar. Kala Abu Bakar, kau nak kahwin ke? Anakku Hafsah bersedia untuk dikahwini. Sayyidina Abu Bakar diam. Tak jawab apa-apa. Sayyidina Umar merasa tersinggung. Aku offer, dia diam. Sampai pada akhirnya Rasulullah merisik dan meminang Siti Hafsah dan dikahwini. Setelah kahwin, kata Sayyidina Abu Bakar, ya Umar, kamu masa offer putri kamu kepada aku dan aku diam. Karena aku mengetahui rahasia daripada kabar kalau Rasulullah akan merisik dan mengkahwini anak kamu. Jadi aku tak jawab. Kalau pada hakikatnya kalau Rasulullah tolak, Sayyidina Abu Bakar akan kahwin dengan Siti Hafsah, tapi tak berani mengatakan iya karena mendengar Rasulullah berhasrat untuk menikahinya. Namun tak boleh bagi tahu kepada Sayyidina Umar karena ini menyangkut rahasianya Rasulullah. Jadi diamnya Sayyidina Abu Bakar di sini menyimpan rahasia daripada hasratnya Nabi untuk menikahi kepada Siti Hafsah. Dalam hal ini menyimpan rahasia itu tidak mudah. Menyimpan rahasia tidak mudah, lagi-lagi terkait dengan orang lain untuk disebarkan. Kadang-kadang orang itu tak sebarkan secara jelas, dia sebarkan secara rahasia. Ingin mengaibkan si fulan contohnya, dia tak sebut nama, tak sebut sifat. Ya kan? Dia tak sebut nama, tapi dia bagi tanda clue. Ya sama saja, tujuannya untuk mendedahkan. Pasal apa? Pasal tak boleh simpan rahasia. Faham tom? Ada berkenaan dengan pentingnya menjaga rahasia. Nah,